Amhrán na leabhar. Podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. Tá mé corpa cáiste mór leabhar le chéile. Leabhar atá iontu nach bhfuil uaim a thuilleadh. An ód dhearg gur chuir mé leabhar diam ná 5 bliain ó shin. Ag an am sin ní raibh mórán machnamh le déanamh. Chuir mé moscaí iad, agus thug mé do chumann carthanach é. Na cumann seo amhail arm talánathe. Bí an siopaí acu eile ina níoltar airí láimhe, leabhar san áireamh. Déirtin iarracht a dhéanamh iad a dhíol le siopa sean leabhar, ach ní raibh an targa dí orm. Ach an bouta seo cad dhéanaigh mé. Tá athróid tagtha ar an saol. Tá dabhainn na clódóireachta ag meá, agus an dabhainn electrónach tagtha ina uait. Tá an titeastaíonn ann. Tá riamh-leabhar ann. Tá riamh-dheithóirí agus tabléad ann. Níl an tóra sin ar leabhar mar a bhí. Tá siopaí leabhar á dhúna, siopaí sean leabhar san áireamh, agus nuair a théann tú isteach ins na siopaí sean leabhar sin, chuireann sé bránort, mar feiceann tú na leabhar go léir nach féidir le dhíol. An seo in ann na Gearmáise mar hampla, feiceann tú scríbhmhíní Goethe agus Schiller, agus gan sim géine iontu. Agus ná bí a caint faoi sean bhíoblaí. Tháinig éardóchas orm agus méid féchant an muchad leabhar féin nach bhfuil óim. An bhfuil éarmhathas ann chur leis an líon leabhar nach bhfuil ag teastáil ó aine. Ar an gcéardal síos, smaoinigh mé ar na leabhar seo a chafh sa bhrúscair. Ach bheadh an áire orm é sin a dhéanamh. Tuireann sean leabhar níos mó ná sin. Ní bhrúscair iad. Smaoineofá mar thomás rua ó Smaoineofáin agus Amhrán na leabhar. Máistir scoile chus clí a bhí ann. Agus chail sé gach leabhar a bhí aige agus iad an níomhóg a chuaigh go táin I gcóin bhéalínse. Mo chreach mo chua ina nasnamh siúd do fág ó mé. Bhí lóch ar cheann leabhar ag an am sin, is féidir bheith cinnte de. nó smaoineam ar an leabhar Gaeilge á chathabhuatha, agus á úsáid mar aontaí tine ag lucht an anolais faoin dói san níomhhís déag, agus Seán ó Donabháin I gcéirí iad a thartháil don Irsmaelin. Smaoineam dóga ar na sean leabhar Turcaise sa script Arabach. Bé na litreacha Arabacha scríobhach an Turcaise gánaí riamh, a chuaigh an réabhlóidí Atatürk I muinín an chlórábhánaigh sa bhliain 1928. Dinis mo chara Mark Harmon dom fadó, go raibh sé in Istanbul in sna 1970, agus ag spaisteoireacht dó tríd an basár, chonig sé líon mór leabhar agus lámh scríbhíní Arabacha. Cuidíomh scríofa in ór, agus iad á thariscint ar chladhmharga. Ní féidir am iad a dhíol ar sa siopadóir amháin leis. Ní lóch ar bith orthain is, ní heastíonn siad ó aine. Féacham ar na leabhar agam féin a ríist. Beidir gur chóirlam iad a ghó go deas gnách. Bás léachta úsal, bheadh ann dóibh is tócha. Ach smaoineam ar na huaireanta uile sa stair nuair a dóg leabhar, agus ní maithlam an smaoineamh. Smaoineam ar na leabhar áirise clóite, a ghóg san idáil, mar gur bheas pápa éigean gur ag maslú na críostaíochta a bhí siad. Smaoineam ar na leabhar mágacha, rialóchmhara, a ghóig na Spáinigh I Mexico. Agus ar nói, smaoineam ar na leabhar a ghóig na Naitsithe sna 1930. Leabhar giúdacha agus cumanacha a bhíoch I gceist mar ja.
Léag mé scéal faoi erich cestna le déanaí. Chomhain na Naitsithe gach leabhar dá chuid ach amháin míl agus na blachtarí, leabhar tanmhacht de fáistí a raibh anganaíg na daine Bé cestar an téan údar amháin a bhí I láthair agus a chud leabhar á ghó ag na barbarí. Cheap sé gur cháirdáin rud a eicáil, anas go méach ar a chumas fianaise dhéanamh níos déanaí. Agus bhí sé ann sa chéad líne agus a leabhar á chathamh ar an tine. Ach dethe Nazi éigen agus bhí ar tuthe I measc an tlua. Deire bór an Smaoineofá mé. Déanfaidh mé na leabhar seo athchúrsáil mesan. Is féidir iad a chur amach ar thaobh na stráide, I measc na nuachtáin agus na neirí fápéir eile. Agus tuigh lucht athchúrsáile ina leabharí glas agus tógigh siad iad. Cosúil a gachrad eile, úsáid fan na leabhar chun pápéir nua I dhéanamh. Mar is pápéir iad leabhar freisin in éire na dála. Ó luath go luath, ó cré go cré. Mar sin beidh siad na bhasfar ar bhealach, mar ag siad lo I bhfuaim eile. Béidir go ndéanfar leabhar nua astu. Ach ní bhain se róthóchasach faoi sin. Bhí sé bhigéisteach le Amhrán na leabhar. Podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe.